qué bien nos viene unos ejercicios o terapias físicas que puedas hacer en casa cuando nuestro tinnitus, nuestro acúfeno, nuestro ruido en el oído viene a raíz de la articulación temporomandibular o ATM. Te voy a explicar unos ejercicios durante aproximadamente un minuto, van a ser 7 o 8 ejercicios, y espero que empieces a hacerlos y a regularizarlos en casa. Son ejercicios que le vienen muy bien a la gente que tiene bruxismo, ¿vale? Y el primer ejercicio para reducir, para aliviar ese tinnitus, para aliviar ese ruido cuando estamos hablando de cuando es ATM génico, por decirlo de manera, la articulación temporomandibular. El problema es de la articulación temporomandibular. El primer ejercicio es muy sencillo. Vamos a poner los dedos, de acuerdo, dentro de los oídos, muy suavecito, ahí lo tenéis, ¿vale? Y lo que vamos a hacer es abrir rítmicamente la boca. Y muchos de vosotros ya notaréis que hay muchísima tensión aquí. Es un ejercicio que vamos a practicar durante un minuto y que nos viene genial para relajar la mandíbula. ¿Por qué os digo que metáis los dedos en los oídos? Porque vais a sentir si la articulación cruje, si tiene un clac, si tiene sensación como de arena. Nos va a venir muy bien para luego seguir comentando con el médico o con el fisioterapeuta, ¿vale? Un minutito, venga. Hasta donde podamos, sin hacernos daño, un minuto aproximadamente. Ahora vamos a hacer otro gesto. La mandíbula tiene movimientos muy sencillos, ¿de acuerdo? Entonces, lo que vamos a hacer ahora es, después de la apertura, vamos a hacer deducciones. Deducciones es hacia un lado y hacia el otro. No sé si alguno ha visto la película de La Máscara, en una película súper antigua en la que hacía... Pues se trata de movilizar la articulación. Con 2 dedos a cada lado de la mandíbula, vamos a un minuto. Muy importante dejar la mandíbula entreabierta. Si dejáis la mandíbula cerrada, no se va a mover hacia ningún lado. Dejamos caer un poco. Sin hacernos daño. Notaréis que la podéis mover mejor hacia un lado que hacia otro. Eso nos habla de la musculatura masticadora, pterigoideos, digástricos, músculos que abren y cierran la boca, que puede haber más tensión de un lado que del otro. ¿De acuerdo? Muy bien. Si cruje, es que la articulación, el menisco que hay dentro de esta articulación, seguramente esté enfadado o deteriorado. Un minutito. Ahora vamos a hacer una cosa muy sencilla, que no es tan común, que es protognasia y retrognasia. Protognasia es abro el cajón. Retrognasia, meto el cajón. Entonces, un minutito. Incluso podéis hacer una toma en la que pongáis las 2 manitas en la barbilla, hacia otra, y ayudéis un poquito adelante. Notaréis que uno de los movimientos se hace mejor y otro movimiento se hace peor. No pasa nada, ¿de acuerdo? Sin dolor, y por tanto.
Esto cuando yo estoy en clínica, cogemos al paciente y le movilizamos hacia todos lados y generamos movilidad básica, cinesioterapia básica para que la articulación esté liberada. Ahora vamos a hacer un ejercicio de apnea, de Valsalva, que se llama. ¿Sabéis cuando vamos en avión o vamos en coche y cruzamos un túnel, o vamos en tren y cruzamos un túnel, o subimos una montaña, que se nos taponan los oídos? Eso nos habla de nuestra membrana timpánica, que coge más presión o menos presión. Entonces, estando aquí el oído, lo que hace es que hay más presión externa y se mete hacia afuera, o generas tú, ¿de acuerdo?, la presión interna, moviendo esa membrana hacia afuera. Y tiene que estar ahí para oír bien. Tanto aquí como aquí, uno no oye bien. Entonces, cuando hay mucha presión externa, lo que hace esa membrana se tapona, por decirlo de alguna manera. Se comprimen las estructuras que nos hacen leer lo que es la vibración, no se recoge igual y se oye como con hipoacusia. Entonces, es tan sencillo como pegar la lengua contra el paladar, taparnos la nariz y soltamos. La gente dirá, no hagas esto porque el oído, porque mira, vamos a hacerlo despacito. Es una estrategia que si daña tu oído se tenía que dañar ayer y se daña hoy. Y vamos a hacerlo despacito y con cuidado. Quien tenga una perforación en el oído, pues que no lo haga. Quien haga esto y le duela, que no lo haga. Quien tenga el oído muy mal, que no lo haga directamente. Es que ya me había dicho gente de, no, claro, yo es que lo hice y esto es fatal y esto no, esto no es fatal. Esto es algo tan sencillo como cuando vas al servicio y haces prácticamente la misma experiencia, que haces y haces fuerza, y haces Valsalva y los oídos se taponan. O como meter la cabeza en la piscina. Así que vamos a ver. Y en caso de dudas, no lo hagas, vente al médico o coge una cita conmigo y vemos qué podemos hacer. Podemos hacerlo 3 o 4 veces. Y soltamos. No se trata de apretar y soltar el aire a tope, se trata simplemente de llenar y soltar. Lo que estamos haciendo es con la membrana timpánica que está hacia adentro, es ¿entendéis? Movilizarla, el aire que entra por dentro, que viene de dentro, y el aire, la presión que viene de fuera. Cuando hayamos hecho esto 3 o 5 veces, lo que podemos hacer ahora es forzarnos a bostezar. Al principio os va a costar bostezar. Yo con el sueño que tengo no me cuesta nada, porque teniendo 2 niñas, una de 3 y otra de 6, las palizas que me meten, pues imaginaos. Abrimos la boca bien e intentamos bostezar, que eso hace una ecualización muchas veces de toda la articulación temporomandibular, incluso del oído. Algo tan sencillo como acompañar de lo que os he dicho con 3 o 4 bostezos. ¿Sabéis por qué bostezan los seres humanos? Bueno, seres humanos en general, todos los bichos que bostezan. No sé si lo sabéis, pero como dato mola mucho. En realidad es un mecanismo de regulación térmica. No es que tengamos sueño, es que es para regular térmicamente el organismo bosteza para sacar, entiendo, la humedad que tenemos dentro del organismo o para echar el exceso de calor. No lo sé muy bien, pero es una regulación térmica. Es tremendamente interesante a veces la fisiología de por qué suceden las cosas, ¿verdad? Mira, tener ruido después de muchas horas, después de utilizar cascos, pues eso es un problema porque puedes dañar tu nervio auditivo. Si es simplemente un poco de daño, a las semanas va a pasar. Pero quitar cera y no volver a utilizar esos cascos a esa potencia es algo que te recomiendo tremendamente. Con unas gotitas que te venden en la farmacia, nada de meternos cosas y rascar físicamente. Bueno, vamos a hacer ahora unos ejercicios muy sencillos en los que vamos a meter el dedo. Por favor, si tenéis la uña grande, lavamos bien, ¿vale? Y con cuidado. Podemos coger un papelito, ¿de acuerdo? Y ponerlo entre nuestro dedo y nuestro oído, directamente un guante. Y vamos a contar 20, tirando hacia abajo. Introducimos los dedos y 1, 2, 3, 4, 5, 6, despacito, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ahora tiraremos hacia atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15, 16, 17, 18, 19 y 20. Movilización de lo que es el oído externo, el pabellón externo. Ahora hemos tirado hacia abajo, hacia atrás, ahora hacia adelante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Y ahora tiramos hacia arriba. Hacia arriba podéis poner los dedos así, si los codos nos dan o los hombros nos dan, bajar la cabeza y hacerlo un poquito más fácil, ¿vale? Aquí sería, estoy tirando hacia arriba, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O cogéis vuestro dedo, lo pasáis por encima de la cabeza, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cambiáis hacia el otro lado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Podéis trabajar un oído y luego otro. Yo he intentado trabajar los dos para resumir un poquito el tiempo, hacerlo un poquito más rápido, ¿vale? Bueno, para regularizar la ATM, ahora hay un ejercicio que tenéis que entender bien dónde voy a poner los dedos. Este es el oído, vamos a poner un dedo delante y otro dedo detrás, ¿de acuerdo? El apófisis mastoide, que es este hueso que está aquí detrás. Uno delante y otro en la apófisis mastoide. Y ahora lo que tendremos que hacer, con este movimiento rítmico y haciendo un poquito de presión, sin hacernos daño, si tú haces fuerza con este dedo y te estás haciendo daño, lo que está pasando es que hay un tejido inflamado ahí. Y lo que no tenemos que hacer es hacerle daño. Ninguna de las disciplinas o ejercicios o recomendaciones que doy tienen que doler. Vamos a hacer rítmicamente esto durante 1 minuto. Ese movimiento, ¿veis cómo se mueve? Todo la piel, las orejas, ¿vale? A mí no me suenan mucho los dientes porque llevo una férula ahora mismo para colocarme los dientes y que queden bonitos y amortiguan, pero debería sonar como los dientes chocando. Podéis notar como la zona incluso se pone roja, como que si os estáis dando un masaje, ¿de acuerdo? Importante. Recordar que es una presión y no hay que perder el dedo en la piel, sino que tiene que mover, ¿de acuerdo? La piel bastante fuerte. Este ejercicio ayuda también, creerme, a regularizar la articulación temporomandibular. Es como si cogiésemos una rodilla y a la vez que la estamos moviendo frotásemos a ambos lados. Creerme que es un ejercicio que viene muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Recordad que luego vamos a leer comentarios. Si tienes tinnitus, tienes acúfenos, de una manera o de otra, me lo comentáis y lo vamos viendo. Recordad que podéis votar y si queréis que os cuente mi experiencia con tinnitus, pues ahí os lo dejo. Bueno, el acúfeno proviene del griego, no sé si lo sabíais. Es una palabra que proviene del griego y dice sonido que aparece. Los griegos ya tenían acúfenos, los egipcios ya tenían acúfenos. Cualquier bicho que tenga oído, que tenga cerebro, que tenga posibilidad de músculos, ligamentos, arterias cerca del oído y que tenga cerebro, puede sufrir acúfenos. ¿Os imagináis, no sé qué deciros, una vaca con acúfenos? Pues porque no se lo preguntamos. ¿Un perro con acúfenos? No se lo preguntamos, pero estoy seguro de que lo tienen, ¿vale? Así que no os sintáis tan especiales como vuestro acúfeno y vamos a plantarle cara porque es muy común, ¿vale? Fue adoptado por la lengua española y son llamados los zumbidos, los silbidos, los chirridos, llamarlos como queráis. Pero del griego viene y dice sonido que aparece, acúfeno. Muy bonito, ya que aprendemos a quitar acúfenos un poco de historia, ¿no? Un poco de saber las cosas y de hacer las cosas guay. Oye, gracias por los regalos que me estáis mandando, ¿vale? Y los corazones. Un abrazo. Masaje en los temporales. ¿Cómo no? La región temporal, ¿de acuerdo? Vamos a poner a ambos lados los dedos y vamos a hacer círculos. ¿Por qué lo llaman la región del temporal? Bueno, pues por aquí salen las primeras canas y básicamente refleja que el paso del tiempo, ¿no? Entonces es una de las explicaciones. Vamos a hacer un masaje durante 1 minutito. Y como os he dicho antes, no es, ay, despacito, no, profundizar un poquito en el terreno sin tener miedo,
hacer un masaje circular hacia adelante, un masaje circular hacia atrás, durante al menos 1 o 2 minutos. Yo te muestro la técnica, tú la repites luego en casa y esto hay que hacerlo a diario. Que la gente dice, no, es que he hecho esto 2 veces a la semana y no me funciona. Claro, pues porque esto hay que hacerlo a diario durante semanas, no durante una semana y me dejo de hacerlo, ¿vale? Me pongo mirando para este lado para que lo veáis bien, encima de la orejita. ¡Uy! Aquí duele un poco. Quédate, muévete más despacio, profundiza, sin hacerte daño, pero bien, relajado, con calma, no te vuelvas loco, dale despacito, eso es, eso es, despacito, despacito, despacito. Una vez que hemos aprendido, uy, un pelo, hemos aprendido el masaje de los temporales, que es un músculo masticador muy potente que nace de aquí y pasa por aquí y hace que la mandíbula se cierre. Vamos a hacer un masaje en los maseteros. Los maseteros son, proporcionalmente, yo te diría, uno de los músculos más eficientes y más fuertes de todo el cuerpo. Tiene una disposición como de flecha y viene por aquí, ¿de acuerdo? Desde el arco cigomático, para que nos haga una idea, a la mandíbula, ¿vale? Eso es. Y vamos a situarlo apretando la mandíbula. Vamos a notar como que crece algo, como un vientre, como una molla que crece. Pues ahí vamos a poner las manos y vamos a hacer un masaje durante también al menos 1 minuto. Los masajes se pueden hacer durante 3, 4, incluso 5 minutos en estas zonas, ¿vale? También tiene que ser un masaje con tolerancia, que no tiene que doler, puede molestar un poco, pero si tiene mucho dolor, por favor, acude a tu médico o al fisioterapeuta, ¿vale? Masaje de maseteros, suave y relajado. Estoy seguro que si estás viendo esto y te está gustando, le das al botón, lo buscas por ahí, de suscribir, porque también hay otro botón por ahí que pone compartir, ¿vale? Incluso hay otro de hacerte miembro y mandar regalitos. Ahí lo dejo. Venga, corazones para todo, chicos. Venga, vamos a aprender a hacer este masaje muy sencillo. 3 pulpejos de los dedos, apretamos en diferentes zonas. Cerca de la mandíbula, a mitad del vientre, cerca de lo que es el arco cigomático o los pómulos que vosotros decís, ¿no? Podemos hacer esas 3 postas. 1 minuto aquí, 1 minuto aquí, círculos adelante y círculos atrás. Y otra aquí. Encontréis un punto de dolor, os podéis quedar un poquito ahí tranquilos, relajados y generar una manipulación que os va a ir muy bien, aumentando la circulación del músculo y llevándole a un estrés, ¿de acuerdo? A un desestrés, quitándole estrés, quería decir, ¿vale? Vamos a hacer ahora un masaje en la zona suboccipital. La zona suboccipital es esta. A ver que me cuadre bien, porque antes me he dado la vuelta y he perdido todo lo que es la referencia. Bueno. Donde termina el huesecito de la cabeza, esta es la zona suboccipital. Y aquí hay unos pasos arteriales muy importantes, ¿vale? También tenemos la salida del nervio vago, que inerva el 80% de la información parasimpática del estómago, las vísceras, el tórax. Entonces, es muy, muy importante relajarlo. ¿Por qué? Porque si estimulamos el nervio vago, vamos a conseguir bajar nuestro estrés. Si conseguimos bajar nuestro estrés, lo que vamos a hacer es mejorar la sintomatología del tinnitus, que ya he dicho que es un síntoma, no una enfermedad, ¿vale? Vamos a hacer este masaje, círculos a un lado, círculos al otro. Empezamos en hueso, nos vamos a la zona blandita, incluso podemos bajar un poquito más e incluso abrirnos un poco más. Oye, tengo más molestia aquí. Bueno, quédate aquí un poquito más. Quédate 3, 5 minutos. Yo simplemente quiero que hagáis esta disciplina durante, pues os durará 10, 15 minutos si lo hacéis todo, una vez al día, que mínimo, cuidaros una vez al día y como digo, con constancia, si no, no se consigue absolutamente nada, y menos con un tinnitus. Con una contractura, hay veces que la contractura se cansa de vosotros, no hacéis nada y la propia contractura se cansa de vosotros. Bueno, pues eso está bien hasta cierto punto, pero con un tinnitus, por favor, darle caña. Vamos a hacer ahora unos raspados. Toda la zona de la tensión que se puede producir cerca del oído, vamos a poner las uñas hacia la cabeza y vamos a hacer 10 raspados, de alguna manera en esa dirección, ¿vale? Me pongo aquí, en esa dirección, por encima de la oreja. Así lo que estamos intentando es relajar todo lo que es cuero cabelludo, ¿vale? Y toda la zona temporal, de occipital al temporal. Cuando hayamos hecho 10, vamos a hacer desde aquí abajo, ¿vale? Hacia arriba, como si nos estuviésemos sacando un sombrero directamente con las uñas, ¿vale?
Creerme que son pasadas, bueno, neuromusculares, podríamos decirlo, que muchas veces calman incluso el dolor de cabeza. Cuando hayamos hecho 10 en este sentido, 10 en ese sentido, ahora vamos a hacer 10 hacia abajo. Son unas pasadas relativamente rápidas. Con las uñas. Ojo, si tenéis las uñas muy largas, por favor, no os hagáis daño, ¿vale? 6, 7, 8, 9 y 10. Pasadas con las uñas, pasadas neuromusculares. Esto lo haces en... Trato muchas lumbalgias y coges la uñita, le das y la piel empieza a percibir menos dolor y el paciente empieza a tener menos dolor. Es alucinante. Los mecanismos son complicados de explicar, pero vosotros hacerlo, creerme. Y por supuesto, un estudio de la oclusión dental. ¿De acuerdo? No quería hacer esto, pero lo voy a hacer. Esto es una férula, señores. Una férula para corregir la oclusión dental, que mis dientes estén alineados, no se apiñen, no tener sarro, no se me caigan, etc, etc. Pues hay gente que muerde tan mal que hace que la articulación temporomandibular esté mal y generen los problemas sintomatológicos de zumbidos, pitidos, etc, etc. Así que hay que ir al dentista, de acuerdo, al maxilofacial, al dentista, y que os vean y que os echen un vistazo. Seguimos. No quería hacerlo, digo, qué asco, ¿no? Que se saquen los dientes, saquenme en directo. Venga, hombre, que los que estáis aquí venís a conocimiento, hambre de conocimiento, y en el conocimiento hay cosas que no acaban de ser del todo gustosas. Bueno, chicos, lo que os digo, si sufrís bruxismo, tensión aquí, tensión en el cuello, tenemos muchos vídeos en el canal donde hablamos de bruxismo, por favor, échales un vistazo. Y ahora suscríbete, vamos, que me lo quitan de las manos. Suscríbete y echaos una mano, chicos, que nos ayuda mucho para estar presente en todos los directos que estamos haciendo. Así que, por favor, compártelo, danos un like. Y ahora lo que viene es cuando tenemos sonidos, ruidos, acúfenos, tinnitus, llámalos como quieras, por causas cervicales. Este es el causante, ¿vale? Entonces sería algo cervicogénico. Tan sencillo como eso. Tenemos cientos de ejercicios para ayudarte a mejorar el cuello. Yo te voy a explicar unos que deberías de hacer a diario, al menos un minutito cada uno. Algo muy sencillo, pero que os tiene que venir bien, que tenéis que entender y que tenéis que hacer. Fijaros, tan sencillo como esto. Un minutito. Flexoextensión. Sin irnos muy atrás y que duela el cuello. Esto lo que hace es engrasar tus articulaciones y generar una mínima movilidad básica, diaria, en las articulaciones del cuello. Cuanto menos mueves el cuello, menos movimiento vas a acabar teniendo en el cuello. Sin pretensiones, sin irse ni muy abajo, ni muy arriba. Si marea, lo haces más cortito. Despacito, pero tenemos que mover el cuello a diario. Así 1 minuto, 2 minutos. Yo quiero enseñarte a hacerlo. ¿Tienes dudas? Coges una sesión online conmigo y con mi equipo y te hacemos el completo. Psicología, cinesiterapia, ejercicios de masaje, ejercicios de TRT, que es la reeducación. Hacemos de todo, ¿de acuerdo? Entonces, por lo menos haz esto. Venga, otro ejercicio que vamos a hacer. Muy sencillo, nos sentamos, nada de los hombros bien fijados, los descendemos lentamente y con un poquito de control del mentón, nada de mirar arriba, sino protegiéndonos un poquito. Vamos a hacer... Uy, se me caen... Claro, me pelo la cabeza, se me pela, de darme con las uñas. Muy lento. De lado a lado. Cinesiterapia suave, relajada, con protección de mentón. Muy importante esa protección de mentón. Si levantas el mentón haciendo esto, mareo, dolor de cuello o dolor de cabeza al canto. Así que, otro minutito ahí. Cuando hayamos este minutito, lo que vamos a hacer es una lateralización. Ahora, muy importante, lo que no quiero es que haya rotación en ningún eje. Simplemente, fijaros. Pic. Pic. Y alguno ya sonó crack. A mí me ha sonado crack. Track. Track. Pac.
pac. Aquí, aquí. El mentón no va arriba, el mentón va protegido. Y va de izquierda a derecha. Como veis, es un movimiento muy cortito. Hay gente que quiere llegar más y por eso rota la cabeza. Y no quiero que haya rotación, simplemente un poquito de movilidad. ¿Por qué? Porque estamos haciendo una cinesioterapia muy suave en el cuello. Eso es. Eso es. Eso es. Cuando hemos hecho esta disciplina, 1, 2, 3 minutos, ya hemos hecho una cinesioterapia básica de cuello. Ahora que podríamos hacer algo muy sencillo, es el doble mentón. Es un ejercicio junto con un estiramiento. Entonces lo vamos a hacer de la siguiente manera. Ponemos estos dos dedos así juntitos y nos los vamos a llevar a la barbilla. Fijaros. Y hacia atrás. Pongo la mano en la nuca y tiro como sacándome un casco. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nunca menos de 20 segundos, porque ahí lo que estamos haciendo es una posición a la que no estamos acostumbrados y esas fibras que estamos estirando posteriormente tenemos que acomodarlas y nunca menos de 20 segundos porque si no, no se enteran. Los mecanismos no se suceden y no conseguimos relajar la musculatura. Lo repito. Tiro hacia atrás. Bajo y me saco el casco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ejercicio de doble mentón, llevar la barbilla para adentro. Genial. Ahora vamos a hacer una cosa que le pasa a mucha gente cuando tiene problemas cervicales, que es dolor de cabeza que les sube por aquí. Se le pone así como un casco, les viaja por encima de la oreja y es un golpeteo. El golpeteo, vamos a poner el segundo sobre el tercero y vamos a hacer un golpeteo. ¿Que no consigues hacer este golpeteo? Podrías hacer esto directamente, con un dedo o con dos, ¿vale? Nos vamos a poner en la escama del occipital y esto es para liberar todo lo que es la rama del occipital mayor o rama del nervio de Arnold. Entonces nos vamos a poner aquí y 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 veces ese golpeteo, como habéis visto en diferentes zonas. Lo vuelvo a repetir, lo puedes hacer 2, 3 y 4 veces. Sin dolor, por favor. Que siente bien. A ver si a uno se pega una sardina en una toba en la cabeza y le duele más. Por favor, un poco de sentido común. Zona durita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hay zonas donde me golpeo que me duele. Más despacio. Hay zonas donde me golpeo que me da placer, me gusta. Oh, que me toquen ahí un poquito, siento que me viene bien. Percute más en esa zona. Sentido común. Y sigue haciendo un barrido por donde te duele. Verás como todo se empieza a relajar. El otro día me decía un paciente que no sabía y le dije: suavecito. Suavecito. Golpeteo, suavecito, clapping, un poquito de estimulación. El nervio dice, ¿qué está pasando por aquí? Que estoy súper inflamado. Aumenta un poquito la circulación. Hay desencadenantes que no se pueden explicar rápido, pero que ayudan bastante, ¿de acuerdo? Por último, cosas que nos pueden venir muy bien. Siempre tenemos mucha tensión. ¿Os suena esta posición con el ordenador? Trabajando todo el día. Pues sí, seguramente os suene. Por eso esa posición machaca nuestro cuello. Y uno de los estiramientos que deberéis de trabajar a diario, y más si tenéis tumbidos en el oído, pitidos, ruidos, etc., es el estiramiento de esternocleidomastoideo. Mirad, meto mi mano en el pecho, miro hacia la derecha y dejo caer mi oreja hacia atrás. Estiramiento de toda la zona del esternocleido, estiramiento de toda la zona de escalenos, parte anterior. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. No me estoy rompiendo el cuello, no estoy haciéndolo a todo lo que puedo. Es simplemente un estiramiento.
y nunca menos de 20 segundos, porque fisiológicamente está estudiado que entre los 20 y 30 segundos es cuando le damos una señal al músculo para que se relaje y se estire. En realidad se la damos al tendón y al músculo, le damos un feedback y le decimos, oye, que te tienes que estirar, tío, que te tienes que relajar. Vamos hacia el otro lado, introducimos la mano en el pecho, en la piel, este es un truquito de pro, bajamos hacia abajo, reforzamos con esta, miramos hacia la izquierda, oreja a la espalda y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 y 20. ¿Qué mínimo 20? Te puedes ir a 30 segundos perfectísimamente, ¿de acuerdo? Muy fácilmente. Tenéis que entender una cosa, todo tiene que sentar bien, nada de hacer un ejercicio y que nos siente mal. Tenemos cientos, decenas, a lo mejor cientos no, pero sí decenas de vídeos para regularizar nuestras cervicales en nuestros canales de Physionutrition, en distintas redes. Os animo, por favor, a que pongáis dolor de cuello, dolor cervical, problema cervical, Physionutrition, que vais a encontrarlos, ¿de acuerdo? Y, como os digo, si alguno tiene problemas en la ATM, en el cuello, ruidos, tinnitus, acúfenos, lo que sea, podéis tener una cita online conmigo, que mediante mi equipo de entrenadores, fisioterapeutas, psicólogos y nutricionistas vamos a poder haceros un pack estupendo para cambiar 4 o 5 cosas y que los ruidos sean menos ruidos o desaparezcan en el mejor de los casos. Como siempre os digo, chicos, os quiero mucho, suscribiros, gracias por estar ahí, por vernos y hasta la curación y más allá.